Nührü Abüdongba dikehrüti, abi nengse, abi neng lede ko, ade ko lede senung. Nyichüronü, nyüzüduchi Abüdongba nengse. Abüdongba-nü, yanglih apüm michah thsare. Abi arüchi, neng michah lile. Abüdongba ihsa Tsingrang kyo süsü mühle. Abi khütang atsingla lire. Ta abinü neng ko alih dhinung mükurangre. Hiba Tsingrangba yu, Tsingrangba yu ihsa müwajüng. Khrista la lede hiba lithro la, jingring jana liba, sanyarüti, sanyabong, sanyala tananaba. Hiba yangdi la, yangdi atsarüti, amüdherüti, aikyorü amülarüti, müyu müyu, khütoi, hiba, amüsa, kehkhümla züronü liro. Jisu Khrista amüi nengla. Hiba nyümong rangchi Church Advisory Board nengla. Executive Secretary nüba, Church Advisory Board Chairman nüba, apüm nengla, shibülung nirüti apüm, künyangse kihchore, Tsingrangba-nü müwajüng. United Southern Baptist Lithro-ti shibülung license cheba thapche, nyütro thüreke, amungcho mükyeba, mükyeba nyü rikya, ade du liro tsatsanung, Madam Kibri Town Baptist Lithro, thapche chong, langnü Mister Reba Pastor, adikeh dang kikananung Reverend C. Tridong Pastor. Akünyang yu asang, akünyang yu, khüdu Kibri Town Baptist Lithro, anyüh Longtumer Baptist Lithro, asang Sera Baptist Lithro, müya Yimbir Baptist Lithro, müya abi nengsenung, Women Ministry, KDBL. Amüba, chepalong müsachenung Mister Sosiju, Pastor. Tharong, Yuzi, CAB. Doctor Abise, Secretary Yusla. Thangi, Tsingrangba yu. Reverend Dikinka, Pastor. Ki, license cheba ko Abüdongba tsadi. Reverend Y. Liba, Executive Secretary Yusla. Ade ihsa thapche yuroi khyabano. Ihsanü abi nengsenü abi mübünung nguchidikehnü. Tsingrangba nengse ki khüdu thsanung. Kishiki. Tsiba kyureba tharo. Nü achomang nü yanglilüm irako. Limih müya müdüm babala shubi shuza linge. Nünü lede Sangtam suro nyitsarü apüm müi chomang yomichehcho. Khode ihrü lümnümba nü khyang tu anengse ko adichi amüla jüre. O amüiba Uwa, ihrü apümnü nü te dangkhidangnang kihchi yingcho kyo. Hiba mübünya arangcheh khüdula nünü lede müi liba. Lithro asang müya shirüta, khüi nünü nyümkehjüba nguchi arangcheh nguchinung ihrü te ila shibülung ko, Uwa Tsingrang, adedinü tikeh nguchibade, nü amnü amüsa müzeh khangla, ihrü mülingnü la tusü nguchinung müko, amüi achomang Tsingrang, amnü amüsa ro ko, nohlüm thsanungrü apümnü nü ala biching, khütoi nü nyichonung liro, O amüiba Uwa, nyicho ko binungba mah tangi nguchikang nguchirü khüdu khüdu kangnung, ila yuzirüti nübi amülung apümnü nü ala biching nünü drong ko rokongda. Nührü atümung khyang jingre amüla chonü. Lithro ko church board nenglanü. Nührü atümung künyangsenü chechore. Ala tsü ihsa Yusla azi secretary banü nüba hiba lithro khyang ihsa Yuslanü. Akünyang alongri atümung la müpeyoba chinge tashi hiba Kiphire Town Baptist lithro khyang thraze atsa chole yacho nengdang, trotanü yacho nengdang, church board ko lithronü künyangchoba chomüchire. Hiba phakyu atsa nengdang, lithro ko church board nü, ihsa Kiphire town yangdiba la tsü, sütirü cho khyanglangnü, sanyarü ko sanyalarü anyü nengdang, hütsüta lümlong changtade, church board nü künyangsenü recommendation jünü, ihsa youth lanü hiba phakyu atsa kyo yacho nengdang künyangre. Akhudiba nührü atümung khyang chingring amüla chonü shemüsune yare. Chenyilang atsüta, hiba thapche arangcheh khüdula, akünyang yuchonungba, Tsingrangba-nü ih khyang sü akang adikhi, tsü tsü atsa yoba jicho nengdang, mütozah Tsingrangba khyang sü adingse chore. Ila, ihrü lithro nenglanü, bemi khüdu ko anyinü, ihnü akünyang yu, ita nührü bide changta nyire. Nührü apüm khyang Tsingrang amüla jüre, shiba longzerüti, künyangsenü, ihrü lithro sangchicho, chicho, akünyang ko license chicho akünyang shunungba, shemüsunü yare. Künyangre. Ihrü Yingpri Baptist lithro konü, Jisu amüi nengla, atümung yang, Khrista amüi salüm seo jüre. Chengilang, ihrü sanyarü tsü, dikehrü yangsekya, abi, müzeh khümchonü, 2019 la ro ihrü lithro la, hütsüta müthanü ta dikeh ko, hiba chit müchiro ko. Hallelujah. michah ihrü khyang chikhi müwajüpung Tsingrang, nü khyang anengse khode chimüla jüre. Alaa tsü hiba nyümong, bekhyah atsa nünü hiro müwajüde. Nü müyurüti, kukhi tsütati, hürü chingi papa la, nguchi nguyang la, nünü hütsü wenzü tro tsüzi thsachode müchangnü, akoh nguchode müchang, sürünü tsü wenzünü mübünü liro, mübürü kukhi nünü alaa du müwajü. Ihrü Sangtam Baptist Lithro Ashumuko yo Church Advisory Board Chairman nü püm, ihsa Kiphire Town Baptist Lithro Associate Pastor ko Viewing Pastor nengdang, Dongthung Baptist Lithro Pastor nengdang, Sangtam Baptist Lithro Pastor ko Yingkri Baptist Lithro Pastor nengdang sürü, Batra Chan hütsüri, Church Advisory Board yang chapa kung, mütoza nyücho, July mükiba müje, Chari Town Baptist Lithro la, lümnung hütsüri, Chomlitan hütsüri, kibu jiro ko hütsüri, lithro nü thachori, rangzingba nguchinung nengdang, baptiba, mütsati ko amüsa, kukang chaba yo, nohlüm khinung nengdang. Atsata tingchenü, iba Church Advisory Board hütsüri, mütoza, müla ko chen hütsüri sa pum shiplongre. Hütsüeko arüh apüm hütsüri, arüh münga, Tsingrangba-nü hütsüri, müwajünü, arüh apüm hütsüri, teking lepü, Church Advisory Board khunü hütsüri, yuzeng mütoza jünü, hiba aronung la, arüh hiba rangzingba nguchiba nohlüm khyüba ko amüba thsanung, yangkung ko lithro, ko müirü apüm hütsüri amüba thsanung lungtire. Hila aka lithro la, sanyaba müki, yutsirü yutsilarü khüdu liro, nührü apüm yang, Yusla Church Advisory Board ku salam chomüchire. Alaa tsü ihsa, Kiphire Town, aka lithro, langdongde la, singing atsa, longing atsa roh-i, lede la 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 apüm, müyurü apüm, siki socho, maki socho nengdang, thali anengse jüre. Chayala, kya kya, Tsingrangba yu khüdu, changdanung tsatsa ngucho anyangre. Bekhyah kikyo, Tsingrangba yu khüdu changdanung nengdang, Tsingrangba yu ihsa, jinjike, azengtacho, nüche, hi mükipke, arüh khüdu la asang. Nüche, waka, hi mükipke, arüh khüdu la asang. Nümong Aaron ko atsurüti Nadab, Abihu, Eleazar ko Ithamar, tsipalong, ko arühnü bebü kang itikehnung tsü, müyurütinü khasa laso. Nümong Aaron patsa ahechi ko atsa atsa sohnung shulüm bebü jingki külüpcha. Ihnü lümlong jüba sichinü atümung tsipalong ko itikehba la patsa müsachi khakujüjünung shulüm Aaron jingki khanung yo. Tsingrangba yu yuchirü, Tsingrangba-nü müwajü. Chayala, bekhyah kikya, ihsa yola, Tsingrangba yu khüdu changdanyüba, amüsa polu, amüsa polu nengdang, Tsingrangba yu tu ihsanü changdang. Polu khei, jümürü chah, thsanü müko müro, amüwa, choki chola, sati lang thre, amüwa shingba polu khüdu. Jümü bebürütinü methoroku. Ade, atsaba jümü polu lanü la, ihsa, Tsingrangba amüsa polu, müyurüti, choki chola, amüwanung, münyi beba, lücho müsanung nengdang Tsingrangba-nü lithro yubucholi. Ta lithro la, polu jingte müyurü nengdang, kihchinungba, methonungba, pathsa adesü khachi thokübili, khasa lile, ko hütsüba, mülung te tsü bebürü ko tsire. Yudsirü atümungnü, amütsi kehrü atümungnü, yuspula la kehrü atümungnü, hütsüba nguchinung mümüla. Ta sürü Tsingrangba-nü pathsa müyurü yolanü, khachi zishi liro, arühnü hiba nguchi tsü ichire. Amüsa Paul-nü kihchi thsaba, rangzüngba. Anyüla bebürü akang khüdu tsü müyurü tenü pathsa khachi liba, ko throsa liba. Ahechi jingki, ihsa lüm jingki khüdu tue, ta rangzüngba jingki khüi, Aaron ko atsurüti khyang khachecho hiba ahechi tsü. Lithro la, licensed pastor, achiki biba, ordained biba, jingki tangsongba, atingdongma, ta amüsa Tsingrangba hechiba, Tsingrangba hechiba, atala hila. Ariri jingki khyang, aba ta tangsongba, jingri nengdangma, ta Tsingrangba khüta amüsa, hiba amüsa nguchi nengdang, Tsingrangba te senji hechinung nengdang, hiba jingki tsü yon. Chünye, ihsanü, turü chah, holung, hei, jümürü, chünye, jümürü, holung yongsa, mütherü, hila, asurorü, mühle, adrong sakhang de ko. Ta, jümürü, holung khüta, bichirocho, hütsüro itu. Akholo, ngutsing khyang, holung jingte, tu müchalicho, tu mitongcho, ade tsü, apu hütsü tsü, Jisu khyang, senji hechire. Ata ngutsing khyang senji hechicho, ta chünye, Khrista khyang senji hechi nengdang, holung hütsüba, amünyi holung thsaku, amünyi bebü thsaku, ta chünye hütsüba tsü mülichinü, amüsa holung, amüsa bebü. Ko hütsüba chünye ihsa, anü biba, misü biba, müchichi biba, mümethore ta chünye, dangkhidangnang, hikhu methoba, dangkhidangnang tsü tsütale. Jümürü, khode, rosa münung, nguchi adidi, chümchayang, mübümüyang, lukala, khüta nguchicho, bebübanü, nyümong sare, mamu, hi mütsuba, nguchichonü. Rosa münung ya nguchicho, rangthasere münung ya nguchicho, lusa lusa la, aza misa la nguchicho, yabong misa la nguchicho, hütsüro turütinü, nguchiroko. Ta chünye, ihsa, yudsirüti apümnü dangkhidangnangre, yudsirüti apümnü kihchire ta, sü bebüba liro, abinü, holung jingte, müyurü khütoi liro, arüh chungdi chola la, kongchonung nengdang. Akhirüti, alimih la limti, apüm amüwachinung nengdang. Chünye, sürü khachi cho liro, ihsanü sü anü mamu, mamu sangnung tsü asüta. Chünye, anü la bebürüti, rangzüngba langbaba, asü, tsüti langbaba, tsüti tsünü langbaba, apümla, anü mamu linung, mamu sangnung asüta. Ko hiri tsü, mümamu sangkang, nü jingrüla, müwanung mülinung, müyurü müwanung mülinung, nü bebüba la, la bebü, hütsü, Tsingrangba. Hütsüeko hiri, müsachehba, kungba, hiri tsü, ade bekhyah me, nührü Tsingrangba yu, mükhiyare, ta Levi thüre, arüh ta kulanü thüre, azikeh mükiba müya, münga, hiri la tsü. palu jingte, sürü khachi choniro, arühnü mamo sanung, anü mamonung, hi mütsunung, yuchoba nguchinü, rangzüngnungba, hiba hita, hiri Bible la yore. Nü Reverend khüdu, nü license achibi biri khüdu, nü rangzüngnungba khüdu, müyurüte sa pabika, khode sünü nü apu müngu. Ihsanü Mathi, mükyüba tharo, arüh sanü bita kula da khode thingnü. Gethsemane la, Jisu monoti, hiba phamüling nengdang, alimih phamüling koshinung nengdang, dangkhidangnang de. Aparü sati, mahkhang aparü pümba tenü, rang khüdu, Jisu aparü tenü rang khüdu khümaba, dangkhidangnang choba, Mathi mükyüba tharo sanü bita kula da. Christian ti, atümungnü dangkhidangnangre. Yutsirüti apüm dangkhidangnangre. Ta nü dikehbo, nü rangzübo, nü bebebong la, birthday nü, bekua iboboba, rang khüduboba dangkhidangnangnung tsü, asüta. Ta müyurü yola, müyurü jingki la, linungba tsü, hiba rangzüba tsü nü mümülare. Tsübo. Ihsanü, arühnü pathsa müyurüte tsünü khasa le, abayo. Hiba bebeba nguchi, nü nguchi la, müyurü la ajingcho mübüli nungkole, ta hiba bebe tsü zungthangba, rangzüngba, hitsü zungthangba khüdu lile. Anü mamo zungthangba khüdu lile. Khode thsaberünü, hütsütade, chokehchola khüdunungba amünyi le. Aaron tsurü, Abihu ko Nadab yo, müchichi tanungba, kolula müchichi tanungba. Müchichi thümbiba tsü dule. Ninglanü müchangcharo, anyübanye tase tishoba. Shakula, bebu müshila, chokehchola. Hütsüeko chünye, nü chola, nü reverend ba, nü licensed pastor, kutsü müshilungba, hiri apüm tsü, nü yo mamo sangba la tsü le. Sanyarüti adrong, sanyarüti adrong. Achang müchiba la, mamo sangchonü di. Hütsüeko mamo, anü mamo sangba tsü, Tsingrangba yula yoli. Hütsüeko holu yangthsa hiba itsü yechinung. Asi yadünda shola. Reverend nguchi thre toku, thre müyala thre thro toku de thingrünü. Amichahba beba, sikiwa sü, amichahba bebarü licho. Ko abinü, amünyi müyi benü, holu jingte, adrongbi thsayaya nguchirocho, ihsanü. Ta atsurüti tsü, beba, tsurü aziba tsurü tsü, arüh thünye tsü, aunü nguchiba, beba nguchi tsü itsade. Arüh chah amnü mamo sang mülichonü. Arüh thünye dingnü amünyi münü tsokenü. Arüh thsake jishoba. Hütsüeko. Hiri apüm la. Ihsanü. Hiba amnü rangzüngba. Licensed pastor, reverend, ata anyinung atang. Ta phamüling mamo sang tsü, amnü mamo tsü, müthelungba. Hütsü. Amnü tsurü, sü atsa, nungshin atsa, binung tsü, mümüza khana, nübu nungshin chah dunü tsekinung, nübu tsu chah dunü chakinung, nübu tsalu chah dunü manunung. Atsa tsü, tsurü binung tsü, atsa shi dunü, asi tsarü dunü, sü abu, no abu tsü binungba, atsa, khütang müzanungba, atsa, Tsingrangba yu tsü nüyo. Müyula, lithrola, rangzüngba, lithro nguchi müyo, lithro tsüti tsünü, lücho, Tsingrangba yunü khüta toro. Hütsü tsinung sha ku, sütila, sütila, sütila. Lithro tsü khode sü sütila mah, democracy. Ta azengtacho tu yoro. Chünye Sangtam yu shirü mah. Müyurü rung chahnü pastor kangrü mah. Müyurü rung chahnü shima kongchanü mah ta. Sütilang, sütilang pü müjangchoba ta Bible nü. Ta Tsingrangba yunung khüde mülaro. Sangtam licho, mülishinungba ta. Tsingrangba licho la khode ronü democracy nü. Ko chünye, lichoti democracy kangba. Sütilang, sütilang, sütilang ba ta. Tsingrangba yu tsü spare kangso. Akhangarü ayi bürüba. Atsü, sütilang mah. Ta, hitsü, Tsingrangba yu, tsini khalang, Tsingrangba yu la, tsini kha, khanu. Akhata, ichota. Tsingrangba yu la, tsini khalang, akhata. Jerusalem la, rangzingba amüla kutu. Arüh tsüti, kung tsüti kutu. Mati 21, 14 la 13. Yohana 2 la 13. Kung tsüti, Jihudarü, arüh asalanü tsi kuchoba, kung tsüti Passover. Hütsüla, Europe la lirü, Japan la lirü, China la lirü, America la lirü mii foreigner, shubarü khüdu liro, ro hütsüla, mübünung bai, tsüba tsüti arüh yuzi. Hütsüeko Jihudarü tsüti, ayi kung tsüti la ta. Limih atümung nü shibülungnung tsü. Ko hütsüla yonungba tsü. America la nü misü hiba aro mütsa, sen hiba aro mütsa, America tsi dollars, euro hiba aro mütsa shi. Yen hiba aro mütsa, hütsüeko arühnü. Müli yosohnung ko, arüh, deacon board tsünü, kukhüm la, mümüthri li yosohnung ko, mümüthri yo kutecho. Misü li yosohnung, sen li yosohnung, kukhüm la tsü kala. Mahkhang tsi, dollars, yen, shekel, rupee, euro, hiri tsü müliba shekel kangba yonung nengdang, kukhüm la tsü exchange. Ko arühnü sü tsü shisa müli mah. Tanye Jisu la hütsü mii nü mülang, ideology tanye mübishinung. Licho khüdu tsü faith danger. Yudsinung shinung e konü. Jisu-nü, shukapyo kyo, tsi müirü, mümüthri, irü, sendika, irü, khami bi shoba. Ko atsatsa, deacon board nü, ideology tsü atsa mücho kene, atsa mii Jisu-nü mülang shoba. Chünye ihsa licho la, fundraising, alang alang. Licho la, fundraising, alang alang. Müyurüte, amichiba, müchiba, ideology, müchiba. Kum Tsingrangba-nü khanu. Ashimükong thsa, licho thsa, amülung thsa, kukhi thsa, ideology, licho la, ideology. Tunüo Jisu Khrista-nü, hütsü michah khanu. Hütsüeko, faith danger. Yudsinü, akang nung. Hütsüba tsü, Sangtamrü, nana sang. Ashimükong kutsa kha. Anü minister hiba, minister ku, director ku atüm kuba. Hütsüba, nana thsaba, amütsa. Arüh sü yudsire ko. Ashimükong kutsa la ta, ashimükong mushi la ta yong ta. Ta thsala ho jo nü mushiba. Licho itari mütsa ideology. Hütsüri, kum ihsa, mülishi. Hiri bebü mushi la ta, hiri zeze. Hütsüeko ihsa, hiri kum ta mushinung. Ko Israel müyurü Sinai la tuwa azongsa tunde. Mosa yuzeng khenung tunde zama jüro chotsü arühnü. Sen arühnü kongla, arüh kihla, arühnü kongla nü, bon thsachoba, misükong kola mübüde, Aaron bebüba nü müko yadicho. Müyurü müko yadicho. Exodus, nüchi sangreba, nü sangreba song. Müko yadicho, Tsingrangba-nü Aaron te tiyocho. Nünü müyurü, tsamede, tsimede, müko yadire ko, nü bebüba, wakhala nü ningchedire. Jünirü jünirüti, langnürü atsati. Nyümong khüdu nyümong tuinü nang ba ko kang. Limih la la nü Reverend mama, limih la la nü license holder ma, pastor ma ta nü ningchidi. Apa pa khala nü, nü ningchidi. Te, Efesia 5, arüh nü kibo 5 tharo la ta. Atse ko, licho tsü la pha mükiba. Kubu ya tha mükiba. Jisu Khrista shenü müsa chi choro. Apa linung nengdang licho ye. Atse ko, ri a, sürü yuziro, sürü donung, ko toyonung thali, yuje la mürü mürü toyonung, nguchinungba. Müyurüti yuziro khüdu lirünü ideology, atho intellectual faith müsüta, ta yuzi la linungba, Tsingrangba yu ihsa te changdare, mas. Khrista la müi yuzirüti, lithro papa chanü, hiri sanyarüti khyang achibi jünung te khingleba yuzi jüchonü. Ade hiba bekhyah Church Advisory Board ko Youth Planning lanü arüh khyang achibi jünungba shemüsure, yuzirüti apümnü dangkhidangnangnü pümsungre. Kiphire Town Baptist Lithro la sanyarüti hiri khyang achibi jünungba nguchi ade ta dikehre. Candidate ti ko nührü anbala ko shutsa threlarüti nührü sü nüni müshim dangkhidangnang, last nyila dangkhidangnang yanungba ichi. License chaba Baptist Lithro la nünü thsare. Hikhu, te khingnü liba dikehrü nye khüdu, ordained müthsanye, abi dikehba la nguchila yadiza. Rangzüngba nguchiti nguchinung, sü jüre. Abüdongba thsadi ko baptijüba. Tunüo hiri nguchiti dikehrü müsanü nguchinung müko. Theological lümlong atsa ngurüti, atüzünü pastor, evangelist ko dikehba, jingki papa la, yarüti sürücha, Tsingrangba ko yuzirütinü longlang liro arüh khyang hiba license jüre. O, lithro khüdu pohki dikehba jingza papa likhangle, ta atümung tsü Tsingrangba jingte sa koto. Tanye rangzüngba nguchi, nguchinung nengdang hiba license thsatare. Chünye license chaba hikhu, dikehrü arüh münga tsü, arüh lithroti ko United Sangtam Baptist Lithroti ashimukonü lolangcho amüdhe thsare, ko arüh dikehba jingki khüdu ronüm jüre. Hütsüta, hila shibülung liba süti bedenü license tsü khyüchosoh. Nührü dikehrü münga, palu lithronü, yuzi atsa jücho khu, ko Youth la Church Advisor Board nü müla jüchonü, ihnü Youth Planning la nührü khyang rangzüngba nguchi nguchinung license jüre. Dikehba nguchi papa ta khakujüjünü ko te khing nguchinung ihrü dangkhidangnang nührü te hinung. Minister khunü nührü te tsingnungba khyang yalile, dikehrü münga. Nührünü Jisu Khrista lithro la nührü müdheba ko dikehba lolangchi longpinü ko khakujüjü dikehnung nyingchonü, Tsingrangba yu tsingyunü, rangzüngba nguchi nguchinung hiba license khyüchorü mah. Thsabijü, hoding chümla, asoba, sebizi ko yangsekya nührünü lalinung. Arühnü lalingba tsü ho, ihrünü, ihnü Tsingrangba achomang atrokba chah tambinü kihchore. Ashibülungrü te sü tsingnung, yuzirüti te sü. Nührü ashibülungrünü, arüh münganü Tsingrangba yu tsingyunung ko rangzüngba nguchi nguchinung te khingleba lümkhang, arüh khyang lede jingring jünung. Thsachinung ko akida la arüh nguchi akohnung nguchinung thsatale ko nührünü nyingchorü mah. Nyingchorü thsakhang, nührü yacho ku yuzi tsü amüdhe tsü. Amülung nührü khüdubi yasang yere, amülung apümnü. Nührü last king la, anü mah pü dangkhidangnang nü yade. Nü mah pü dangkhidangnang nü yade, ihnü Tsingrangba yu khüdu kire. Nührü apüm nü tsü mah nü kihchire. Amülung te tsingre, ko amülung te kihchinü, au Tsingrang yang hire, O Tsingrang, ihrü au, sünü nü tsurü Jisu Khrista, ihrü dikehsohnung müdhecho ko sü, lithro atha liro. Nühnü, nü dikehrütinü, nguchi nguchide, hiba rüzüba nguchi nguchinung müsachehjüng. Arüh khyang lümlong jüng, hi khu arüh sü aro yudsirüti te yudsila zikehnung. Nü lithro dikehba la, asi khütang si nguchinung. Ihrü müchangba hiba la ko limih apüm la ko apüm te Abüdongba Jisu Khrista yusi atsa soponung ko abi yangdi zikehsohnung. Hiba yutsü au tsurü ko anda müsa nengla kihchire lalam tsü. Amen. Nung, amülung nung. Adi bekhyah la dikehrü pastor di sürü license kihchonung liro ko arüh kukhi baki to. Zikya karong ko nührü mükhu thonü lide church advisor board nü arüh khyang dangkhidangnang. Hila yarükinü, nührü apüm nengla, church advisor board nü, kih timüsu arüh khyang dangkhidangnang jüre. Hallelujah. Hallelujah. Ihrü kangde chemuma pore Jisu. Nü amüi achomang khambi pohki, nyingchocho kyo, nü anyüpi müro dashi ko nünü alimih la, eka, to yoba jürünü, akang khapu jücho, anüla nü tikeh, iri tsunorü atsa biba, amünyi rorü pohcheh, limih nguchiti apüm pohcheh, akang liba lithro khüdu ko kukhidi thali thsabanung, nünü müsacheh khamki yoba jangba, nü kihla biyocho dangkhidangnangre, uwa nü lümchoroh-i du thsa. Amen. Hiba jengki hi bebürü jengki. Hiba jengki khyüba ila dikehrü sürü yaro. Hiba khümbo amüsa rangsi. Baptiba, Abüdongba tsüdi, ukangjüba, kumüziba, khairi nyümkijüba nguchiti liro, hütsüba nguchiti nguchinung hiba jengki thsan. Hiba jengki hi, arüh dikeh diza linung. Khode arüh nguchilanü nyi liro, dikehbalanü nyi liro, mahkhang yudsila shi liro, hütsüde hiba jengki khyümüinung. Ta hiba jengki khümbo, bebürü jengki hi khümbo, nührü yudsirüti dikehnung. Tsingrangba nenglanü, au atsa amüsa nenglanü, hiba jengki khyübo, lithro ko yudsirüti, mükapnü, khakuchonü dikehnungba. Church Advisor Board ko Youth Club kunü hiba jingki hi arüh müipi khyang khüdu khülang khüdu khümjüre. Arüh jingki kibate aro. Hiba achibi yuzi khüdu ila ure pastor license. Ila ita thalile, it's English nü thabu, tseko ita kire. This is to certify that Mr. Yang Sekyang was publicly licensed to the work of the Gospel Ministry at the local church of Kiphire Town Baptist Lithro on the 18th day of September 2022, on the recommendations of Yimkhiung Baptist Church and having been recognized by the Church Advisory Board of the United Sangtam Baptist Lithro T. Ashimoko. This license is valid for the period of his ministry only. Chairman, Church Advisory Board, USBLA, Reverend Kingkha. Executive Secretary, USBLA, Reverend Y. Yungdiba. Hiba license tsü arüh kihla arüh dikehti za nengdang jüre. Hiba jingki ko achibicha jükiba tesü, Tsingrangba yula ararünü müküp dikehnung ko Tsingrangba yulanü mütsibinung nengdang, arüh münga lithro chahnü Bible sü khüdu khüdu arüh lithrotinü akünyangcho jiyah. Tsingrangba dikehrüti ala müwajüng arüh hita yalide Church Advisory Board nü Tsingrangba amüba tsicho, amüwanung tsicho chonü dangkhidangnang. Dangkhidangnang jüre. Müwajübong Tsingrangba. Nü khyang anengse ahechiba, jüre. Hiba nyümong, hiba nyümong. Tsingrangba, arüh, münga, arüh, kuki. Ado nü khyang kang jüre. Hiba jiji khyamo. Hiba jiji ko Bible khyamo. Nü Abüdongba Jisu Khrista-nü mülachoba, amichahba nguchi yola, amichahba amüsa rangzeng lile. Abi sünung bede, amonoti, amichahba chungsala, tsingtsang tutu ironü, Tsingrangba khyang ahechi atichi chonü, ihnü nührü pehjüpü tsingele, te I lümchehnung tsü, hiba amüsa rangzeng nguchingba, thala tochoba, ihsanü ikhüdu ichire, ko hütsü, ihsa yutsirütinü, hiba hi, rangzeng hi tsü, lede nünü tsü ichire. Jünirüti, hiba amüsa rangzeng la, yutsirüti khütoi Abüdongba Jisu Khrista-nü nengla, anüla, shutsa la baptinü, lithro la kiyo tsü liro. Tsingrangba shirüba liro, hiba amüsa rangzeng la, Abüdongba Jisu Khrista-nü mülachore nengla mükhenung. Jünirü khürü, kihla mütsangeba baptiba, mahkhang palu jangjangnü, ih hiba amüsa rangzeng, itsunung mahkhang yonung, ito lümlong ko inbenü mükhecho chireba lümnü pümnye, nünü hiba amübükuh pehjüba kütsi. Tangi nü dangkhidangnang khütang tsütare yutsirüti. Nünü müyonung kohle, mütsunung kohle, ta nü pümba kunü. Nü müyangba nengdang dangkhidangnang jüba tsü, nü nengdang amüwanung tsü. Aronung nü tsü hütsüba partaker, hila amüsa rangzeng la nohlüm kherü khüdu khüdu nü mii tsü. Hütsüeko ihsa apümnü amübükuh yongwang pümrü. Khyücho tsuba yongba mütsangi dangkhidangnangnü pümnungba nührü te kihchire. Ihsa apümnü second thare, 10 seconds. Hiba amüsa rangzeng hümdhseko siki yonung nengdang. Ishutsa ko anü Tsingrangba-nü müsachehjangba. Iya ka müsachehjangba ihsa apüm anü amüba second thare dangkhidangnang, dangkhidangnang. La second la mükhenung. Uwa Tsingrang, nünü mülajüba hiba amüsa rangzeng khyücho tsunung ko yonung nengdang. Ihrü khyang nünü tase jang, ihrü akang müsachehjang, ko ihrü nohlüm kherü apüm nengdang amüwanung thsasohba dangkhidangnangre nü lüm thsa. Amen. Ihnü Bible khüdu hita khire. Bible khüdu hita khire. Luke 22 arüh 7 lanü 16 hita khicho. Hapta müyuba hümdhse tsüti nengdang pongku sanza müpsehba nyümong chicho. Ko Jisu-nü Peter ko Johan nyü müdhenü yocho, wüng ko ihsa nengdang pongku tsüti zunung ronü. Arühnü tsingdhingcho, nühnü hütsü khüde ronümsoh nyüro? Abinü lalingcho, nührünü yangdila tsü züdude nyüh khüdu kihshinü tibo nührü shirünung. Abi züduba kula tsü züdung, ko ku Abüdongba te tsü yo, atsayubanü nü te yore. Ih ko imonoti nengdang pongku tsüti tsunung tsü, tsunung ku tsü khüdeo. Abinü nührü te amongtiba arungnümcho kuchungsa amüla khüdu thongunung hütsüla rungnüm. Arühnü wücho ko athangbi Jisu-nü yocho roh-i hütsü ngucho ko arühnü pongku tsüti tsü ronümcho. Khode becho chicho, Jisu-nü riwürüti yola tsingtsangde pümcho, abinü arüh te yocho, Ih müchongchae de, Ihnü nührü yola pongku tsüti khütang tsunyüre. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba amüsa rangzeng nengdang amonoti te hütsü achangka yocho ihsanü ngure. Ihsa yutsirüti apümnü dangkhidangnangnü ade yocho roh-i tsü hiba amüsa rangzeng nguchi ikiwünung. Amüshotinü nührü khyang müsho choronung, choronung, alaa tsü hümdhse chorode. Ihsa apümnü aka kumüsanung ta apümnü aronü tsunung nengdang rangchonü bikonü pümnungba nührü te ichire. Abüdongba Jisu, abi kihu chaba romang, abinü hümdhse khüdu khyücho. Ko hiba hümdhse tsü chenaba amonoti khyang jücho, hi nührü shulüm ifü lile. Ih lümchinung tsü nührünü hi tsung. Ko khode dirü nührünü hi nguchinü, ih lede lümking ko hiba hi tsü lede müsüla hiba amüsa rangzeng nguchi tsü nguchingba yocho lile. Ade hiba bekhyah, hiba hümdhse nengdang dikehrü khüdunü dangkhidangnang. Abi Tsingrang, nü khyang anengse amüla jüre, nü khyang chongkhyang chongyangcho amüdhe tsü, hiba hümdhse kihcho tsunung shulüm, Nü chahnü amüwanung ko müsa chi dangkhidangnang thsare, nünü dangkhidangnang lede nü lümcho ite thsa. Amen. Hütsüroh-i Tsingrangba khyang nengse cho müsachiko, amungnüti khyang thasü chüpü yocho hiha khyang kunürü chongdanü. Hiba itsü tsungba yochoba ihsanü lümchire. Ihsa amülungnü khi khüdu thsanü yanung. Khi shikhi tsipü münga. Nü akang amüna. Khürü müjirü mülio. Müjirü likhang kih ngusohng, rodarnü ronür khyang müshujünung. Hiba hi ninglangnü chürocho amütsa. Papa dinarü jümürü tsuba sübaroh-i tsü mah. Ta sünü hi tsuro abi andola akang linung ko Abüdongba Jisu Khrista te chingkidaba amüwanung ihsa apümnü dangkhidangnangnü tsure. Uwa Tsingrangba, nü tsurü Jisu Khrista ihrü khyanglanü shu thsangnyangchoba, afü thsangnyangchoba, hi lümtinung, lümchinung ko chingkida linung nengdang lede nührünü hi bichingchore. Nü ninglangnü ihrünü tsure, nünü müwajü, nü khyang nengse cho dangkhidangnangre uwa lalang thsa. Amen. Hütsü kyo, tsadi tsuba abinü shingse khyaba yocho, hiba shing ishala asi azengtacho lili. Khode derü nührünü hi yongnang ih lümchinung thsa biching. Hiba siki nührü yang chala rode. Te tsülinü müsachi jong dangkhidangnang jüjüre ko amüshornü chala rode. Za nünü tongyo yongba trailer thali yujang hila aro müyong akhuba akhuba yonung hütsü. Nü yang serve thsanü rode za khyücho yongba thali trailer tsü yujanungba nührü te hütsü kihchire. Ihsanü kih khüdu thsayanung, kih shiki tsiba thürenyü. Tsiba thürenyü. Khürünü dikeh thsaya. Jisu Khrista müyurü lichito müdhetsa, hiba isikhi yongde, Abüdongba Tsingrang, amüwanung longnüm kirti apüm nengdang thsasoh, ade dini ba sikhi thsanung nü thsanü langnüba tase chi, müsachi dangkhidangnangre, ihrü apüm nü lümtsa. Amen. Ihsa apüm nengla dangkhidangnangre, müwajübong Tsingrang. Nü amichahba amüsaba tsidishe ihrü nengdang thricho. Nü lümkinung nengdang ihrü nengdang yongre, nü te achingkita ko amüi alaa linung ihrü khyang nü tasere jangba dangkhidangnangre nü lümtsa. Amen. Yutsirtinü künyang nü lümkhang nührü apüm khüdubi yasangkare. Apüm. Bible ihnü khüdu khinung, ko ihsa apümnü anengse jo dangkhidangnangba. Chenglang azikeh dangkhidangnang la, müwajüng, müwajüng, uwa ihrü müwajüngba. Hütsüba thsanung, hütsüeko ihnü Bible khüdu hita ke. Tunüo, nührünü khütobi hiba hümdhse tsunung ko shinghi yongnung, Abüdongba sücho, abi müroyingchi seyo jüre. Ihsa müjangnü dangkhidangnangre. Uwa Tsingrangba, nü khyang anengse, Nü tsurü Jisu Khrista-nü hiba amüsa rangzüng nguchinung, lithro khyang nyümkehjüchoro, yutsirü khyang nyümkehjüchoro, chanyerünü khinung lümkhyako, uwa Tsingrangba nü nengsereko nünü müwajüng müdangkhidangnangre, uwa